Damla damla oluşuyor hayat. Ölüm kımıl kımıl. Duymak kolay, anlatmak değil. Her an farkındayım. Az az öldüğümü. Bilincindeyim doğan ayın, eriyen karın, akan suyun ve usul usul tükenen zaman. Tekrarlayıp duruyor saat. Vakit de mahluktur. Vakit de mahluktur. İşliyor kalbim. Eskiyor saçlarım ve gözlerimin en ince hücreleri. Okuyorum hayatı, toprağın üstünden çok altındakilerle var olduğunu. Toprak, ölüme aç, ölüme muhtaç hayat. Ölüm muhakkak ve ölüm mutlak. Tek kapısıdır ölümsüzlüğü. Ölümle tanıştıktan sonra anladım. Sadece bir kimlik belgesi olduğunu yaşamam. Kesitler. Mahlukta devinen gürül gürül bırırmaktır ölüm. Babalar ölür. Dolaşır eli ölümü. Saçlarında anaların oğulları. Analar ölür. Kök salar hasret yüreklere. Bir evlat pir olsa da o zaman anlar ancak neymiş yoksulluk. Oğullar ölür, bir kafes olur ölüm. Ana kalbi bir kuştur, azat kabul etmez. Sevgililer ölür, bir hicret olur ölüm, bir sıla. Mesela arkadaşlar, arkadaşlıklar vardır okullarda. Bakarsın, biri gelmez bir gün ve artık hiç gelmeyecektir. Simsiyah bir gölge düşmüştür adeta, bahçeye, koridorlara. Sınıflara. Bir fısıltı dolaşır dudaklarda. Kimi kirpikleri ıslak, çökmüş bahçenin tenha bir yerine, elinde bir çöp resmini çizer toprağa. Anıların. Kimileri öbek öbek toplanıp, çaresizliği dile getirirler. Anlamsız sözcüklerle. Nasıl olur? Daha dün beraberdik. Salıncakta iki kişi izlemiştik. Daha dün nasıl olur? Geçen pazar kırlarda dolaşmıştık. Göçmen kuşlar, yerli kuşlardan daha mutlu olmalılar. Hayatı dolu dolu yaşıyorlar, demişti. Unutamıyorum. Sonra bir mezarlıkta, bir çukurun başında, bir kapının ağzında, herkes susar, konuşur ölüm. Ve sürer hayat.